Ɛ nir malä kɛ nhiam kä nasin kɔn tin ba ruac mɛ ba jɛ liŋ kä Nuer Online TV, banɛ rodan pal piny ko bi kɔn ruac mɛ banɛ jɛ liŋ kɛɛl kɔn dial. Ɛ ruac banɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ ŋot kɛn kɔn ɛ ni lat kiɛ kɛn kɔn ɣöö thi̱n, ɛ dee ji̱ jiök ɛn ɣöö ji̱n nyuakɛ kɛ nasin kɔ̱kiɛn kä go̱r ɛn ɣöö ji̱n, ɛ bi subscribe kä Nuer Online TV channel. Kɛ ɣöö bi lɛr in kɔn tin ba nööŋ kɛ kä Nuer Online TV bi kɛn cua mal a cup kä ji̱ kɛ gua̱a̱th dan in dee kɛ cup kä jɛ. Ɛn lɛr ba lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ciɛ tha̱a̱ŋ nyi nɛnɛ Yaw Yaw kɛnɛ Doctor Riek Machar Teny, kä kumɛ SPLM-IO, ca lat ɛ jɛn cäŋ nhiam kä ɣöö bikɛ jɛ kɛ tetkiɛn, kɛn kua̱r da̱ŋ rɛw ɛ ti. Kɛ ɣöö ɛn Doctor Riek Machar Teny, jɛn ram nan ɛ kɛp SPLM-IO, kä wut ɛmɛ cual kɛ Yaw Yaw, David Yaw Yaw, jɛn, kuäär kä Greater Pibor Administrative Area, wa jɛn ɛ kuäär dee kɛ kɛ gua̱a̱th ëëdan, kɛ jɛn ram ëëdan ɛ kua lɛ use, Salva Kiir Mayardit, kɛ duɔ̱ɔ̱p ëëdan ɛ ti naar ɛ ko̱r kɛ jɛ kɛ run tëë kɔn, banɛ jɛ kulɛ liŋ kɛɛl ɛmɔdan ɛ ci rɔɔd la̱a̱ni kɛ gua̱a̱th ëëdan, duŋni mɛn bia liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, jɛn cäŋ nhiam kä Doctor Riek Machar Teny Dhurgon kä bikɛ tetkiɛn bi kɛn kɛ gua̱c, kɛnɛ Yaw Yaw kiɛ David Yaw Yaw. Kɛ ɣöö David Yaw Yaw jɛn cɛ jɛ nhɔk ni ɣöö ba ram kɛl kɛ SPLM-IO jiɛndɛ kä kumɛ SPLM mɛ la kumɛ Salva Kiir Mayardit, wa jɛn, kɛl mi cu bɛc ɛlɔ̱ŋ kä Salva Kiir Mayardit. Kɛ ɣöö cɛ jɛ ŋɛth ɛn ɣöö dee Yaw Yaw derɛ wä, kä kumɛ mɛn te Doctor Riek Machar Teny Dhurgon thi̱n. Kiɛ thil ram mi ŋɛth ɛn ɣöö dee Yaw Yaw derɛ wä kä kumɛ SPLM-IO. Banɛ jɛ kulɛ liŋ kɛɛl. Go̱rɛ ni ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak nasin kɔ̱kiɛn. Ɛn walɛ cäŋ kä 3 kä pay 4, ruɔ̱n 2024, banɛ lɛr mɛ banɛ jɛ cu liŋ kɛɛl. Kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee kɔn liŋ kɛ jɛ, kiɛ kɛ ta̱a̱ dan cɔɔr la̱t kɛ jɛ, kɛ ŋu mi ci Yaw Yaw jɛ la̱t kɛ kɔr gua̱th ëëdan mëë tëë kä kumɛ SPLM, ɛn ruac kɛ Salva Kiir Mayardit, banɛ jɛ ku liŋ kɛɛl. Nyuakɛ kɛ nasin kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö bi lɛr ti̱ti̱ bikɛ cua mal a ji̱ki gua̱th in tin kɔn tin cikɛ bɛ rɛc. A ce̱tkɛ mɛn cia liŋ gua̱a̱th ɛmɔ kɛ jɛn lɛr ɛmɛ kä tha̱a̱ŋdɛ gua̱a̱th ɛmɔ. Banɛ jɛ ŋa̱c ɛmɛ dan cɔɔdɛ la̱t gua̱a̱th ɛmɛ bia kä liŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn ci ɣöö in la̱t kɛ jɛ. Ca lat inɛnɛ, ca lat in ɣöö ɛ jɛn cäŋ nhiam kä David Yaw Yaw, kä ɣöö bikɛ jɛ kɛnɛ Doctor Riek Machar Teny Dhurgon kiɛ bikɛ tetkiɛn, bi kɛn kɛ gua̱c, bikɛ te rɛy malkä. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat. Ɛn duɔ̱ɔ̱p ɛn ca mɛk, Yaw Yaw ɛ kɛ ɣöö bɛ wä kä buɔ̱n IO kiɛ SPLM-IO ɛn ruac kɛ Doctor Riek Machar Teny Dhurgon, ca lat ɛ ɣöö, kɛl mi cɛ car ɛlɔ̱ŋ, kä cɛ guic ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö, mi dee gɔaa kɛ jɛ, kɛ ɣöö jɛn ɛ ram kɛl kä kumɛ Salva Kiir Mayardit, kä kɛ jiɛɛndɛ kä SPLM-IO, kɛ jiɛɛndɛ kä SPLM, kiɛ kɛ jiɛɛndɛ kä kumɛ dan ruac kɛ Salva Kiir Mayardit, ca lat ɛn ɣöö ɛ jath luaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, kä Salva Kiir Mayardit kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛ ɣöö ci Salva Kiir Mayardit cɛ jɛ ŋäth ɛn ɣöö dee Yaw Yaw derɛ wä kä kumɛ mɛn te Riek Machar thi̱n, kiɛ kumɛ mɛn dan la kumɛ SPLM-IO, kɛ ɣöö cɛ kam kumɛ SPLM-IO kiɛ kam Nuɛr kɛ gua̱a̱th ëëdan cɛ jɛ yar, kɛnɛ Murleni. Kɛ ɣöö ɛn Yaw Yaw ɛ Murle, kiɛ ram mɛn dan in te kä Murle, mɛn ŋa̱c kɛn ɣöö ji̱ Murle kiɛ wec Murle ti kɛn kɛ gak kiɛ ti ruak ruak ti tuɔɔk kamnikiɛn kɛ Nuɛri, kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn la Murleni, la kɛn gaat Nuɛri ɛn näk kɛ jɛ, la kɛn gaat Nuɛri ɛn naŋ kɛ jɛ, kä la kɛn ɣɔ̱k Nuɛri la kɛn gaat naŋ kä näk kɛ Nuɛri bä. Ɛn nɔmɔ ca guic ɛn ɣöö ci Yaw Yaw cɛ dee wä rɛy kumɛ kä mɛn te Doctor Riek Machar Teny Dhurgon thi̱n kiɛ kumɛ SPLM-IO, Salva Kiir Mayardit. Ɛnɔnɔ, kɛ ɣöö ɛn Yaw Yaw ci Kiir Mayardit, cɛ wi̱cdɛ thiäŋ kɛ gua̱a̱th ëëdan. Ɛn ɣöö ji̱n mi wä ji̱ dhuaar wala Murleni, mi wä kɛn Nuɛri wä kɛn kɛ wä cieŋ a jiäk kiɛ mi wä kɛn Nuɛri wä kɛn kɛ näk. Ɛn bɛ ji̱ jakä kuäär in di̱t ni jɛn kä Greater Pibor Administrative Area kɛ kɔr gua̱a̱th ëëdan. Ci kɛn agree ɛn ɣöö bi Yaw Yaw bɛ Nuɛri bɛ kɛ näk kɛ gua̱a̱th ëëdan. Mëë ci Yaw Yaw cɛ kɛn lo̱o̱ kɛn Nuɛri kɛn kɛ näk, cuɛ Yaw Yaw cuɛ jɛ woc kä parliament, kä cuɛ jɛ woc bä kɛ SPLM, ala party min cual kɛ SPLM ɛn dan ruac kɛ Salva Kiir Mayardit, cuɛ Yaw Yaw cuɛ jɛ woc thi̱n. Ɛn nɔmɔ wa ci lɔ Yaw Yaw cɛ jiɛɛk. Salva Kiir ji̱n, ci agreement dan can tha̱a̱ny, ci jɛ däk kɛ kɛn ni Nuɛri, kɛn ni kɛ näk kiɛ kɛn ni kɛ joc. Ɛ cäŋ ni mɛn, ci Murleni ci kɛn Nuɛri ci kɛn kɛ näk, kɛ kɔr gua̱th, kiɛ la kɛn ɣɔ̱k kiɛ la kɛn ka naŋ, mac kɛn gaat, kä näk kɛn na, rɛy wecɛ dan ni Nuɛri thi̱n, cu ŋot bä, wa kɛn ɛ lɔc, Salva Kiir Mayardit kɛn ɛ jɛ rɔ̱ŋ kɛ kɔr gua̱th ëëdan. Ko ɛn mëëdan ci kɛn a tha̱a̱ny kɛn Yau Yau, ɣöö dee Yau Yau da̱a̱ kuäär Greater Pibor Administrative Area, kiɛ GPAA kɛ kɔr gua̱th ëëdan. Ɛn ɛmɛ, kɛn Yau Yau kɛnɛ Salva Kiir Mayardit kɛn kɛ rɔ̱diɛn liŋ kɛ kɔr gua̱th ëëdan. Kɛ kui̱ kä ɣöö Salva Kiir ji̱n kɛn mëë ci kɔn a tha̱a̱ny kɛn jɛ luɔth. Kɛn Yau Yau jɛ nhɔk ɛn ɣöö bɛ Nuɛri bɛ kɛ näk cieŋ ni mɛn, la ŋuɛ̈tni Murle la kɛn Nuɛri la kɛn ka näk, kä la kɛn gaat Nuɛri la kɛn ka pec, kä naŋ kɛn ɣɔ̱kiɛn bä, wa cu lɛl ni ŋot bä, ɛn ɣöö kɛn ɛ lɔc Salva Kiir Mayardit kɛn ɛ jakä jaak gua̱a̱, cu Yau Yau ɛ cuɛ cu jiɛɛn rɛy kumɛ kä, mɛn daan ɛ la kumɛ mɛn te piny, Salva Kiir Mayardit, kɛ gua̱th ëëdan. Ci jiɛɛn jɛn juɔc kɛn jɛ rɛy kumɛ kä Salva Kiir Mayardit. Ko kɛn tëë kɔn i̱ kɛn kɛ tha̱a̱ny kɛn Salva Kiir Mayardit kɛn kɛ lath lɛt. Ni kɛ ruɔ̱n 2019 ɛ jɛn gua̱th ëëdan ci kɛn tha̱a̱ny kɛ jɛn ko bi Yau Yau ɛ bɛ Nuɛri bɛ kɛ näk kiɛ bɛ kɛ nyuɔ̱th mi ci gua̱a̱, ce̱tkɛ mɛn ŋäc kɔn ɛn ɣöö na̱k kɛ Nuɛri ni ciaŋ gua̱th ɛmɔ. Wa kɛn Yau Yau mɛn daan ɛn ca rialikä Salva Kiir dee lat kɛn jɛ lat kɛ luɔtdɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ ci Yau Yau ɛ ca jɛ cu ba̱ny piny kiɛ ca jɛ woc kä kumɛ SPLM, lo̱c cɛ wä nyuur ni baŋ, kä jɛ ni luɔth kɛ jɛ nɛɛkiɛn ala Murleni. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ cɛ decision dɔ̱diɛn cɛ jɛ lɛn i̱ ka̱n. Ɛ jɛn ɛn tämɛ ko ci mi diɛlɛ mëë dan cɛ thuɔ̱k kɔnɛ Salva Kiir Mayardit ɛn bä wä kä kumɛ mɛn dan ɛ no̱o̱ŋ security rɛy wec kiɛ mɛn bi mal bi no̱o̱ŋ rɛy wec kä South Sudan. Ɛn kumɛ nɔmɔ ɛ kumɛ mɛn te Doctor Riek Machar Teny Dhurgon thi̱n. Ɛ jɛn kumɛ mɛn ci Yau Yau jɛ guic ɛn ɣöö ɛ jɛn kumɛ mɛn bi mal no̱o̱ŋ kä ɛ jɛn kumɛ mɛn dan ɛ jäl kɛ thuɔ̱k. Ce̱tkɛ mɛ ŋäc kɔn ɛn ɣöö ɛn Doctor Riek Machar Teny Dhurgon cɛ lat ɛn ɣöö thilɛ mal mi dee lat kɛ jɛ ruɔ̱n ɛmɛ. Kɛ ɣöö tëëkɛ ti ŋuan ti ka̱n rialikä, security ka̱n rialikä, kɛ ɣöö ti insecurity tëë thi̱n kä South Sudan. Cɛ nyɔk lat ben ɣöö nɛnɛ ka̱n unified force ëëdan ëë ca train kɛ ɣöö dee kɛ na kulɛ gaŋ rɛy wec kä South Sudan ka̱n kä lath lät in gua̱th ɛmɔ. Kä kɛn bä ka̱n ɛ go̱r ɛn ɣöö ba kä pa̱a̱r lo̱ŋ ŋot ɛ te kɛn kɛ ɣöö nhɔk ni do̱riɛn. Nɔmɔ ŋot ɛ kɛl mi ka̱n lath lät ɛ kumɛ mɛn dan ɛn yan kɛ Salva Kiir Mayardit kɔn ëë diaal tekɛ piny Salva Kiir Mayardit. Ɛ nyɔk ben ka̱n IDPs kiɛ nɛy tëë kɔn tëë ca joc rɛy wec kä South Sudan kɛ ruɔ̱n 2013. Nɛy tin ci tin te kä kɛmni, kä refugee camp ka̱n kä luɔc rɛy wec kä South Sudan ka̱n kä integrated. Kɛ ɣöö kɛn mi ca kulɛ luɔc jɔk kiɛ ca kä woc guäthdan tekɛ thi̱n ca naŋ kui̱c mi dee mal ɛn dan ɛ go̱r kɛ dee lath lät ɛn gua̱th ɛmɔ dee rɛ cu guäthdɛ. Kɛ ɣöö kɛn nɛy tin te kä kɛmni kɛ nɛy tin kɔn tin bi kulɛ kuany kɛ kua̱r kiɛ ba kueny gui̱ni ba jɛ kulɛ lat kɛ kui̱diɛn. Kɛ kɛn tɔ̱ pa̱nykiɛn ci ca guic ɛn ɣöö cɛ dee gua̱a̱n ɣöö dee na wee wee kɛ ɣöö ba kueny gui̱ni ba jɛ lat. Ni mi ca tin kɔn tin go̱r kɛ ɣöö dee kueny gui̱ni dee lat kɛ jɛ ca kɛ kɔn thiäŋ. Kɛ kui̱c ɛmɔ ci Riek Machar Teny Dhurgon la kuäär SPLM-IO cɛ jɛ lo̱k. Ɛ jɛn ɛ cɛn bi tɛɛr ɛ kueny ɛmɔ mi ba lat ɛnɔ. Kɔn kueny ɛmɔ mi wee ŋot wa jɛ lat. Ɛ ko̱r bi nyɔk ɛ luny jɔkɔ rɛy wec kä South Sudan. Ɛn ɛmɛ ɛ kɛl mi ca lat ɛ Doctor Riek Machar Teny Dhurgon, ɛ jɛn i̱ mɛn latkɛ ɛ Salva Kiir Mayardit ciɛ cuɔ̱ŋ. Ɛn ɛmɔ ci Yau Yau ɛ David Yau Yau ɛ cɛ cu guic ɛn ɣöö ɛ jɛn ɛn gua̱a̱n ɛ jɛn kɛ ɣöö ba mal ba yi̱k nöŋ pa̱ny ɛ thilɛ ko̱r mi bi lɛ tuɔɔk. Cɛ ruac ɛmɔ cɛ jɛ lat. Kä speech dɛ kiɛ rietdan cɛ lar gua̱thdan ɛn bi kä kumɛ SPLM-IO. Cɛ lat ni ɣöö ci Salva Kiir Mayardit cɛ vision ɛn daanɔ dee wä kɛ naam dee mal nöŋ rɛy wec kä South Sudan cɛ jɛ bay. Kɛ duɔ̱ɔ̱pdan cɛ lat kɛ jɛ ko ɛ jɛn ɣän cɛ tekɛ agreement kiɛ jɛn i̱ duɔ̱ɔ̱r tha̱a̱ny ko dee mal dee rɛ ben. Ɛ ci ɣän ben ɛ kuäär kä Greater Pibor Administrative Area. Duŋni ɣöö kɛ kui̱ South Sudan ko dee kɛn te rɛy malkä. Ɛn nɔmɔ ɛ kɛl mi guic kɛn ɣöö dee la lät ɛ Salva Kiir Mayardit. Kä kɛn Salva Kiir kɛn jɛ lat. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱pdan bä kä SPLM-IO kua decision mi kua mɛk cɛ jɛ lat nɔnɔ. Kɔ ben ram kɛl kɛ SPLM-IO, kɛn itin kɔn ba mal ba ji̱ nuɔ̱ŋ. Ɛmɛn i̱ kueny gui̱ni bä te thi̱n bä. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱pdan cɛ lat kɛ jɛ nɔnɔ. Mɛn dɔ̱diɛn gua̱a̱th ɛmɛ tëëkɛ ni ti ŋuan in lɔcdiɛn jiääk ɛlɔ̱ŋ kɛ guic kɛ jɛn ɣöö Yau Yau mi cɛ ɣöö cikɛ mat kɛn Doctor Riek Machar Teny Dhurgon kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Guic kɛ jɛn ɣöö bi Murleni ci kɛn Nuääri ci kɛn kɛ bi lɛ näk. Ci kɛn gaat Nuääri ci kɛn kɛ bi lɛ naŋ. Ci kɛn ɣɔ̱k Nuääri ci kɛn kɛ bi lɛ naŋ. Ɛn gua̱a̱th bikɛ tekɛ mal. Kä jɛn ɔ Murle bumkɛ kä Nuäär bumkɛ. Ca guic ɣöö nɛmɛ ɛ kɛl mi bɛc bɛc ɛn tämɛ rɛy wec kä South Sudan mi gɛy na kɛ mat Salva Kiir, kɛ mat Doctor Riek Machar Teny Dhurgon kɛnɛ Yau Yau kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ca guic kɛ jɛ. Duŋni ɣöö kɛn kua̱r da̱ŋ rɛw ci kɛn go̱r ɣöö tëëkɛ wec mi dee kɛn däk go̱r kɛn mal. Ɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ bä dee raan news mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ Nuääri kɛ ɣöö ci Murleni ci kɛn Nuääri bi lɛ näk ɛ la thuɔ̱k. Kiɛ dɔ̱ŋ bi puɔ̱nydɛ Yau Yau bɛ mal bi jaat ti wanɛ. Kɛ ɣöö cɛ kamdiɛn kɛn Murleni cɛ ji̱ bi lɛ go̱r ɛn ɣöö kamdiɛn kɛ Nuäär la Nuäär kɛn Murleni ci kamdiɛn cɛ bi lɛ jiäk. Kɛ ɣöö kɛ jɛn gua̱a̱th mɛn tämɛ bɛ cu ruac kɛn i̱ kɔn la Murleni kɛ ɣöö bi kɛn näk nath bi kɛn päl kä bi kɛn naŋ dal kɛn a näk ŋɔk. kä näk kɛn naath, kä naŋ kɛn gaat, guic jɛn ɣöö dɔ̱ŋ bi kɛn ɛ päl, bi kɛn ɛ cu päl kɛ ɣöö ci kuääriɛn di̱i̱t ɛmɛ, mɛn daan luth kɛn kɛ ɣöö kɛn nɛy ti luth kɛn Yau Yau ɛlɔ̱ŋ kɛn nɛy ti kɔn ti la Murleni. Nɛmɛ kɛl mi ca guic jɛn ɣöö bɛ a advantage kiɛ mi gɔaa kɛ kui̱ Nuäär in kɔn tin thiee kɛ Murleni kɛ ɣöö bi mal bɛ te wanɔ. Nɛmɛ ɛ jɛn lɛr daan in dee nöŋ yɛ kɛ mɛn daan lɛr rɔɔdɛ rɛy wec kä South Sudan kam SPLM-IO kɛ Yau Yau mɛn pay ben kä kumɛ SPLM-IO ɛn ruac kɛ Doctor Riek Machar Teny Dhurgon. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kɛ jɛn channel mɛ dee jiök ɛn ɣöö ji̱n nyuak nath in kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö bi lɛr in kɔn ba nöŋ kɛ ɛ Nuɛr Online TV, lɛr ti gɔw ti gɔaa kɛ li̱eŋ kiɛ tin thuɔ̱k. Bin kɛ cua liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛ jɛ lɛr daan dee lar yɛ kɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Bia tekɛ mal. Bye bye.